Cara buat suara Mbak. Mbak Google, pencet proyek baru. Pilih foto atau video yang mau diedit. Lalu pencet tambah. Pencet teks. Pencet tambahkan teks. Lalu isi kata-katanya. Pencet teks ke ucapan. Pilih bahasa Indonesia. Pilih suara wanita. Pencet tanda centang. Tulisannya boleh dihapus, boleh tidak. Oke, segitu aja. Semoga bermanfaat.